kurwa, Rafałek, zobacz. No a co on tak kopci? Co on tak kopci? Skurwysi. Nie. Ona nie jest konduktorem, dała wilczy bilet. Ona nie trafiła w serce, w plecach bity sztylet. A ja zamykam w butlach tylko piękne chwile. Ten jeden moment zapamiętać o tym, że ona nie jest konduktorem, dała wilczy bilet. Ona nie trafiła w serce, w plecach bity sztylet. A ja zamykam w butlach tylko piękne chwile. Ten jeden moment zapamiętać o tym, że mówię głośno skąd pochodzę, kiedy pytasz mnie. Złota owca w czarnym stadzie, jestem pasterzem. Tu gdzie beton zawsze żyzny ziomów prowadzę. Wspólny krwiobieg, jedno serce, a nie biznesmen. Łapy w górę, cała sala zapierdala z nami. Bez zbędnych pytań, bierze wpadaj razem z dziewczynami. Już mamy